No, not live. Not live. You edit. Yeah. So lero ndanyamula Edgar kuti Edgar alankhule anthu. Hello. Hello. Yankhulabe. Ine njala. Munthu ali ndi njala ndiye tabwera kunoko. So whatever you want to eat, let's sample them. Tabwera kunoko ku Qingdao, Taidong Street. This food street is very famous. You would like something immediately. Sina nini afuna adyeko tinkhono. Which ones? Oh, these ones would be nice. Ah, is in the street. This is Nansan. All right. So what do you want to eat? Nkhono. Okay, so this is the crayfish we saw. Kunja. 选点吧。 I think nkhono is in. Okay, these ones. 这个多少钱？ 小白张。 35。行。 35半斤，68一斤。啊，半斤。嗯。等我给你选完再再整，选先选。啊？先选。啊，这个一点点这个，所以这是 mixture，一点点这个。What else you are eating？ 选一选来，美女，看喜欢哪个？那个。 So this is 你先等一会儿啊， octopus. 先选择。 That's octopus. 给他来选。那个。 Okay, so that is 54行吗？啊？54。 54，哎，大家，啊？行不？你改了价格，没事。不是68一斤，称重的。好。嗯。 Okay, so 啊，还有水，一瓶水。你那个，mzimayi kenaka bonde ndikumvesa nyamata kuti wayimiranji pamenepa koma ndimene tikuti ili lero tabwera kuzadya sise tawonjezera msozi pamene pachapa kudzapindikirira还有一个一瓶水啊。没有水。后面是什么？那再给我2块。那你说没有干什么？这是我们自己喝的，不是卖的。哦，不好意思。没事，你给我2块，我就卖你一瓶吗？稍等一下。 So she said, we don't have water. Oh. I was like, it's right there. And she says, oh, this is for our own, we drink it, but I'll give you for 2块. She said, price. No, it's the right price. All right. Immediately start eating. We don't waste no more time. The cement also. Ava ndiri pali tovika zi ava ndika mu spices of course. Ndiri kunongoli chikulosa mase ava kaya kuphika zidane. Oh. Ine ndikafika kuti ndimapafira mundiona ndikuyima koma for now let's keep going. Lero kutongo usiku kumakhala anthu osati masewera. Those pig feet are nice, and of course with the fruits, chicken bowl of course. Le Edgar, ndipachani lero likufuna mudye nkhono. Ndimazikonda. Mazikonde? Sizipha. Munthu uyu wabwera kuchoka ku Malawi. Chaka chomwe chino koma wasintha kale. Let's keep moving. Let's keep moving. Munthu uyu wabwera kuchokera ku Malawi. Chaka chomwe chino koma wasintha kale. Akaka ndimakakonda ndikayesekwe. 这个多少钱？ 25一个。 20可以一个，给我一个。好，稍等一下哈。 So, 看这个美女嘛，这样的。没有进口的哈。他们的肚包肉，肚包肉是。肚包肉，你们这个不一样，蒙古的，okay? So this is like a beef. I'm thinking stomach is going around. It's nice, it's spicy, it's whole good. So let's try to exploit it. You can see I'm going to go. shave off all that meat from the bone. ndikupanga 要这个还是要这个？还要这个，这怎么不一样？这个辣一点。这个呢？原味的。很辣吗？有一点点辣。给我这个 this one is the spicy. She's gonna. Get another for me. Whatever it is that is in there. 要切开吗？切开，切开，切开。还有什么？大骨头。 那个东西叫，这个一个 something。 25哈。25，我一会儿给你。啊。爆肚鲜，爆肚嫩。前面那个看了没有？有东西可以用吃吗？筷子。啊，行。So this is the 这是鸭血 pasta。 So this is a 肚肉 all the way from Mongolia, and let me try it. Just like chicken. Huh? Everything tastes like chicken. Zanga yu ninkono zake ali pamene papo naye kupanga ziwiri zitatu. 爆肚鲜，爆肚嫩，爆肚开胃又养胃，常吃爆肚活百岁，爆肚调料全，听我给您唱一遍，辣椒油，拌肚丝，花椒大料有蒜泥儿， That's good value. 麻酱汁，香油麻油香死个人儿，香油麻油香死个人儿，爆肚好吃嘞。 The beef is, this is beef wrapped in stomach. 老百姓爆肚，当天煮，当天卖，好吃不贵，新鲜美味。 All the way from Mongolia. 爆肚人，要吃了爆肚找对人，找对了人，吃对了味儿，这才是地道的北京味儿。爆肚好吃嘞！还是 Chinese 哎？爆肚鲜，爆肚嫩，爆肚开胃又养胃，常吃爆肚活百岁，爆肚调料全。听我给您唱一遍：辣椒油、拌肚丝、花椒大料有蒜泥儿、豆腐乳、麻酱汁、香油麻油香死个人儿，香油麻油香死个人儿。爆肚好吃嘞！谢谢。 So you can see what it, the rest of Abu is that? I think the must see actions or something. Ne Malawi uyu nampeza avo ndoti iwe tiye nunku wafika kuno yekha vakudya nkhono sina mtume ndine vakudya mazikonda mase anthu ayankhula anthu atukwana anthu amaona ngati kuti kudya nkhono ndikuti iweyo walakwitsa wanyasa anthu ati ukabwera ku Malawi mukadya anthu ino Malawi anthu ositeka amene akudya chani nkhono. This is seafood, zimakhala mnyanja, zimakhala kuzithaphwi kwina kwake. 你好，你是蒙古人？当然，当然，你是本地的还是蒙古人？爆肚好吃嘞！啊，你们的牛肉从哪里？爆肚嫩，爆肚开胃又养胃。这个是羊肉吗？你是哪里的？我是南非。你干什么？哪有羊肉有那么大的腿？骨头是牛骨头。啊，我知道啊，这个是羊肉，明白明白。So he's actually telling me， 我们是南非的，嗯，南非的一个小的国家叫马拉维。So this is the boss, the big boss. You can see he's wearing gold. 这个是。你很厉害呀。什么厉害？会中文呀？啊，还行，还行，还行。You can see he's wearing wavala malaya Versace, komanso wavala golide. Ndetu munthu yakupanga ndalama koopsa. Ku China kunoko tindalama amatiwanesa njira imeneyo. Ayuza iPhone inake, wavala Versace, komanso ali ndi golide. Ndiyoti akupha magwacha pamene mapa koopsa. Mapanga order nyama kuchokera kuchani. 啊，不是直播，不是直播，这是拍，一会儿下下拍。记录啊，对。So, and here is Edgar continuing with his journey. Panga mjangu tizienda. Limaliza zachulukitsa. Maliza. You can join me. Tikungoyamba kumene, apa tikungoyamba kumene. And hi, 什么 Yeah, it's also zimatha kuwawa, I think. That is sea something something. Koma uku ndi kumene kumamenyedwa yani seafood. Kumamenyedwa seafood. Ndi anthu amakhala pamene papa kuyasha kama. 你好。Kandala kenake interested kuti how come this foreigner akudya ngati wakwathu konkuno. Ayi ndithu ndimene tikuchitira kunoko ku Taidong. Taidong. Iyi amati seafood street. Kunoko ku Qingdao, ku Shandong, in the heart of China. Kwawo kwa bwana Confucius. Ineyo ndine Morton Bagaya. Lero I'm taking you on a journey. Nkhope ya ine imakubowa lero ndiyang'aneko ena oyela mahandsome wavala ngati niyo wavala ngati niyo komanso pasipo wavala yani timboot. Ife zathu zichitangovala chani ife zathu zichitangovala china chake of course ndi rose 10 basi kupanga zokuti tipange izo ndizi. Ndikunoko ndikumakhala timachiki khala timachiki as you can see kuti panopa ma-Chinese nawo sakudeweza nkhani ya nene paye kuli zimaduntu pops chifukwa choti anthu amakonda chakudya amabwera kunoko basi kuzangotani kuzangowaza chakudya ndi mafamily kubwera pamene popo basi kukhala pasi kumenya chakudya mpaka na atope. Neni imeneyoyo ndaona kabosi kumbuyoko kaufuna kandijambule. 我刚刚在说，我刚刚在说你是有钱的人，因为这个是1万，这个是1万，这个衣服也不一般。你抽烟吗？不抽，不抽，不抽，不抽。啊，你老婆？啊，没嘛，没嘛。So 你们这个弟弟，能合个照吗？能能能，我在拍照，为什么不能？那你拿着。来啊，我拿，我拿，我拿。嗯。耶耶！谢谢啊。不客气，不客气。你timajamulisa pamene mumadziwa ina yake ndi abwana koda ndakalibe Zabiri. Matsabola. That one, Tony, that one is coming here. That is actually octopus. One of the 8 limbs of the octopus. Hi. My name is JD. 我叫汪小明。你是黄伟？ Right? Yeah, my Chinese name is Hong Wei. Hong Wei. Yeah. Mafacts ena a octopus. Octopus ndi nyama ina yake yopezeka munyanja imene imamva kuwawa. Ubongo wa octopus amati imofanana ndi mwana wa zaka 8. Ndi anthu ena samadya octopus chifukwa choti ndi nyama ina yake yoti imatani amati sentient things. But anyway, imadya nkhuku, nkhuku simadya simamva kuwawa. Have you tried the crawfish? The crayfish. Is there any crayfish in here? Yeah. No, I didn't get any crayfish. And what about the crab? How is it? I haven't tasted it. All right. I don't know how to eat it. No, the crab, you hold it by the leg. It's one of the best things you can do to yourself. It's one of the best things. So I just squeeze? No, you don't squeeze. Just bite. And suck up the juices. Seafood 101. Nyamata ya kama sabela ku Malawi ko leo wasintirana azapita ku Mozambique pagali moto kagula yani seafood ma prawns kagula prawns leo ma shrimps chifukwa kunoko mene ndi yani kodi the tradition. However, the longer the day takes it, the more this place is going to go crazy in terms of patronage. In terms of patronage. And next up, what's out there. I'm not blind. Ngati zasala zina zisiyene, ngati zasala zina zisiyene ziyenda chatisokolo. You can see the Malawian boy wabwera ku China chaka chimodzi koma watani walowelera kale wadya nkhono zake apa spicy snails. Of course Malawi kumasiyanisa kunoko nkhonozi sizi zamuzithaphwi za ku Malawi ko za BBI. These are sea snails zokhala munyanja, clean. Zimasamba daily. Zimasamba daily. Zimasamba kuposa inuyo anthu ako area 18 inu masamba BB mamamaza ya BB. Kona anthu amakukwana. Ndabale yanga ndabale yanga. Koma kunoka wene nekuli zimachiki zimatanka zikungodusa zambiri mbira zosayamba ndekusile imene makhala kunoko anthu angati anthu 9 million ingati half ya Malawi mtawuni imodzi. Ndeva tayambira tima protein tizipitirira kumene zikafika kumowa kumene zikafika kumowa sindikuziwa zoti kuchitika chani. Koma anyway, there goes the octopi limb, the appendage. And that is very spicy as well. That is very spicy as well. So, how are you feeling, Sabola? Sabola, I mean, Very spicy, nicely done. Yeah, Iron Man. Ndiri kumazayenda apolisi periodically umaziwa kumabwera anthu ambiri Koma ubwino wake ndoti kunoko amwene sikukhala mbava. Kulibe akuba zoti andibera foni andisomphola ndalama iyayi. Zimenezo ndi zaku Italy konko. Zimenezo zaku Malawi, zaku Limbe. Zaku Devil Street, kunoko Devil Street yakunoko anthu amangobwera kuyasha chakudya ndikumafira aire. Hey, munthu usakunyamula ana ako kubwera kunoko without fear or favor. Kamwana ako ukandikuti kakuyasha chani ice cream kali hey kachika bobo. Okay? I think I'm okay. Yeah. Bini hapo 20 ziwili. Okay, wamaliza. Wamaliza. And panopa we should look. Lego amalemba ti azigogo kumene gogo kungogo akapepa. Gogo uyo ndeda kudikira kutani. Kukatola kulibe zoti zinyalanga za ku India. Street food ya ku India yochitisa manyazi. Yosazisa iya. Kunoko is clean. Kungogwa kanthu apapa ndikuti kubwera ena kuzakani kuzakatenga. So kuyikaso zimabini pakati pa street laja kuti anthu azitani azitayamo zinyalala. So this is what's this one? Ma oysters. Kumanena kuti chakudya chimene chimakhala ndi zinc kwambiri pa dziko lonse lapansi ndi izizi. Ndi ma sea urchins, eh? Zake zimakhala zaminga. Ndikuti apapa izizi ndi kunali nyama kumene koko anthu amaliza kudya. Tiye tizipitirire. Okay, moving on. Oyster? No, yeah, those are oysters. Those are oysters. Ndi tikupitirira. Chiki ya mbo. Tikupitirira apapa paitano kodi. I think those are pigeons. This is regular chicken. And izi zimangodana nazo chifukwa maikamo ma bean paste mkatimo sizimandiwaza. And of course ma confectionaries, ma cake pamene moko. And this one Wuhua roll, that's pork. However, the octopus and this squid 101. That's octopus and squid. What's your next target, Mr. Edgar? What do you want to try? I don't know if you've tried it before. Amari chow tofu, stinky tofu. Tofu? I don't like tofu. No, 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 not the tofu you know. This one is called stinky tofu. And then the name should be stinky. Yeah, the name is stinky and it's prepared in a really good way so that. Does it stink? It stinks in a nice way. Nothing stinks in a nice way. It smells. It stinks in a nice way. It either smells or stinks. So this is just called stinky tofu because it's. But then I don't like tofu. All right. All right. Why make something that is like meat when there is meat? Yeah, that is true. But then that's good protein. That is really good protein. This protein is neuro. Ne awawa ndi magaya ahala. Manena kuti ku China kuti kuli Asilamu, Asilamu amaoneka choncho. Ndekuti pamene popo, let's try some lamb. 羊肉多少钱？羊肉串多少钱？ 10块，千元。 10块，两个。对对。Ndekuti magayi asamapanga fried rice inako nyama. And for now we're just doing 羊肉。有辣椒吗？ And you can see kuti saoneka mati Chinese, chifukwa choti amachokera ku northern China. And you can see this guy looks Turkish, but he's Chinese, the Chinese family. Musambe nyimbo. I'm from? Hello. I'm from? Nanfei, Nanfei. Nanfei. Where are you from? Chinese. Chinese, Chinese. Urumqi. So this guy is from Xinjiang. This guy is from Xinjiang. Oh man, it looks like you are in Turkey, and they play Turkish music. I like that. I like that. It's making me brush, eh? The minute it would be my Chinese dambi, my Chinese dambi. Istanbul. That's discipline eating crayfish all the way from Louisiana. And if you ever want fried rice, they sell fried rice. Fried rice spicy in all the right parts. You can see that that looks like a pizza. And try out their more spice, more spice. Is that chili? No, no, that's not chili. Okay. It's not chili. It's not chili. Spice already. It doesn't have that punch. What's out? What's out? Spice. I'm definitely getting more confident in kuima pa masaban of course And if you see a panda like that, is something from Sichuan, so that could be very spicy up there. So that is it. What's that? That's pig feet or something. That is just ridiculous. It's just ridiculous. Alright. Taidong Food Street. You can see kuti usiku ndikuti kumawala kumene koko. Let me put this camera up there. You can see kuti usiku kumawala kumene koko. I need water. You need water again? For that spice. All right. So, Edward, how often do you eat yang rou? Yeah, it's rare here. It's rare. So this one is yang rou. And cheers. Cheers. Churro. Churro. So you can actually smell this. It's got a unique smell. Mbuzi zakumuzi kuja. Kunoko yang rou ndizinto zambiri. Nkhosa amati yang rou. Of course amati mian yang. Mbuzi amati shanyang koma zonse ndi yang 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 zili character imodzi kumalemba. So here goes. Let's try it. Okay. That is good. That is really not that spicy. That is just amazing. 很好吃。很好吃。That's how you say it's delicious in Chinese. You say 很好吃。tembenuze kamera. Zinkhope zathu zonyasa. 两万人的设计。哎呀，放假。别。Zabwera angle ina is something else different. They put the ant, upon ant, people, upon people. Kama sitinamalize chakudya nditilo wasako. One more before we come back here. Ah, ndi pali chani? Pali bawa. Ah, then it's strictly bawa. You want draft beer, whatever beer you want, to get it here. Come on, we are moving on for now. There, one of the big shopping malls in China, the Wanda Plaza. Wanda, I don't know within the Alibaba, the Andani, it's pretty big. 你好. We're going to do it. 你好. We go that way, looking for some delicious places, of course. So let's see what I want. The pig feet are also good. And the chicken. Okay, so what do you fancy next? Something that I've never tasted. Something you've never tasted. Okay, I got you. So the stick it off. No, that's stick it off. 臭豆腐吗? You wanna try? Just one. All right. 多少钱？好，来一个。So this is a 臭豆腐，一块这个一块，啊，不要那么，再来一个。啊，好了好了好了好了。So prices. This is from Hunan. Hunan is where Mao Zedong was born. So this is Hunan. You cannot hear this smell now. But it's not stink, but it will stink. It will stink. 没有钱，没有钱。So that's where we are. And you can see Timanjel. All this is synthetic, nothing original from there, except maybe pineapple, some pears and all that. But this is. I don't have. I wanna go to the 没有。Okay, so tikuna ti ti ti. However, the men's, these things are huge. These things are huge. Every booth here is given power from here, which is Lina. Lina. Okay, so that's 10块. 鲜果冰果臭豆腐，天下第一臭。 1 year paper. Oh, very important. So, so if we have 1 year paper, it means we have 12. 辣椒一点点。好了，我要。好了，我要。谢谢。So we're trying out the stinky tofu, chou tofu, and let's see what happens. And we just eat it right here, right now. 那边，对对对，好了。来什么美女 ？Okay. Oh, that. Yep. So Edgar, please. Which one is the best? The white one or the black one? The black one. The black one. It's the one that stinks a lot? It doesn't stink. Then why do they call it stinky tofu? Okay, you can smell it though. It's for the stinky taste. Yeah. Yeah. You wanted something you've never tried before. But then I don't like tofu because it's, I want the real thing, not the fake thing. Yeah, but this one is actually. What do you think? I can't finish it. No. You cannot stand the stinky tofu. Why? It smells just like you know, Malawi is not maziti chikande. Just a little bit like chikande. Nyama ya pansi. Awezi kukoma ngati chikande nyama ya pansi nde sizikumuwaza. But anyway, this chikande chimakoma kopa ngoma. Isisi ndiye hai. But anyway, kwa magai we can stand this. It's like Monday. It's like Monday. Anyway, let's go. Okay. Moving on. That is pork. Okay. 前面是哪点问题知道吧？My oysters? Oyster 那里。 Okay. Then moving on. Mazonya sazo ndiye zikukhala ma vegetables ndiye ma vegetables hayi. Ama ndikumusa umphawi. Akusama ndiyo masamba chifukwa mangumusa umphawi. Oh my God. Moving on. Angovala mini kachike naye. Kabo. And that fish is good as well, but it's too common. And that is, I think, Spanish mackerel. You know it. Tomorrow we just moving on. What's next now? I'll have some more. So here is to chou tofu in a China style. Hunan chou tofu. Not bad. Not bad. But it's not the best food you try in China. It's I think it's an acquired taste. You have to like grow up eating it to enjoy it. You definitely have to get used to it. Again, that's doboro. We haven't tried that one, right? Okay, moving on. Moving on. Above number 2, that's tofu as well. And this is lamb. That's that thing. That's lamb. By the way, you haven't tried kamoza. Well, let me show you. So this is a kidney, but it's really good. So we should definitely try. 老板，我要羊腰一个。啊，多少钱？15两串。15两串啊，一份是什么？那一个我看看。这样是一份，两串。一个一块，两个。No no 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 no， 再拿一个。嗯，不能卖。这是一份。嗯。啊，两串。两，15啊，给我吧。哎呀，太多了，那怎么办？Alright, we're trying out the lamb kidney because this is the lamb leg. Also premium. Also premium, yeah. But without the kidney. Kidney, you know, we can only eat one. That's it. Okay, so that's it. That's it. Okay, so far, what's the diagnosis? I think I can get used to this. He says you can get used to it. Okay, you can get used to some Chinese food, right? Apart from stinky tofu. Stinky tofu, okay. Like gizzard. Yeah, yeah. I didn't call him gizzard. So that is strange coming from a Malawian, but the minute tikuzungulia kunoko ku Taidong food street. Kumene ndimakhala kunoko ku Qingdao mlindi ineyo, of course Morton Bagaya koma paja lero ndanena kuti nkhope ya ineyo nyasayi simuiona kwambiri. Lero you are with my man Neo Edgar Hong Wei. That is Chinese name Hong Wei. Chinese name Hong Wei. Utakuona ti foreigners apo ndi apo apo ndi apo koma osati ambiri. Osati ambiri. So we can I don't know kuti umumu muli chani. Anthu ambiri akulowa mmene momwe. Anthu ambiri akulowa mmene momwe. I think it's just an attraction. Anthu ena amakhala mmene momwe manyumba ndi pansipa pali chimsika cha ndi. How do you even raise your child in a house like that? Mwana azikula bwanji. Inside the house. Yeah, inside the house, definitely. Definitely, it has to be inside the house. Yeah, just people moving all over the place. Kupita uko, kupita uko, all manner of people. Atali, afupi, onenepa, abwino, oipa. Malonda de masa, malonda de masa, malonda de masa, malonda de masa, malonda. Uyu onene, uyu kavala maski, uyu kavala black, komanso Malawi ali pampana, kachika kuti ndende kapo, kachika kuti ndende kapo, kavala zina zake unoziwa ina yake. Ali ndi swag ina yake. Ndikakuona Zanga akurada is interested. Asi kunonga rade? Kunonga, of course. Popanda mbina kuno? Iya, ase kumakhala mbina. Kumakhala mbina kunoko ase when you take off that cloth, eh? When you know. Mbina kunoko imakhala ina yake ya flat. Flat in its own way, unique way. Flat in its own unique way. Kodi apapo sitinalipire. Ndeti dakalibe kuyenda, tikuyendabe. Kamalizira huko. 好吃。OK。听懂了中国说话？听懂了。老板，老板，你在上什么大学啊？我们不是大学的。上什么大学啊？我们是本地的。本地大学啊？我们是本地人，不是大学的。你上什么大学啊？我们不是大学的。我们什么大学啊？我们不是学生。我们不是学生。在这做生意的？没有，我们来这里玩。哦，旅游的。啊，旅游的，旅游的。哎，所以说他不会是，他不会外语吧？不会，不会，不会。你这听不懂。还行，还行。你是非洲人？对对对对，我们是非洲的。来多少年了？你怎么猜的？为什么猜我是非洲的？非洲有黑皮肤啊，对。黑皮肤，非洲领袖曼德拉。啊，对对对对。OK 吧？你认识多少非洲人啊？曼德拉。啊，对，历史有名的叫黑人领袖曼德拉嘛。 So from Africa, he only knows Nelson Mandela. That is sad. Mandela 早死了，有20多年了。对呀。那有别的非洲人能认识吗？哎，现在非洲做买卖不是很好做吗？嗯，还行。你不是生意人？对对对对对。你做什么贸易啊？我是卖衣服的。在哪地方卖的？吉姆那边。吉姆啊。你是这点儿拿到咱非洲去卖？嗯，对对对对对。一年创造几百万、几千万的利润空间吧？哪有几百万？现在生意不好做啊。怎么不好做？不好做，不好做。非洲有什么好东西啊？我的来矿，有钻石，你带的东西，钻石，这个东西木头都是非洲来的。啊，木头，非洲的木头运到这来都管好不好玩？非洲，非洲生产红木吧？红木，嗯，也有。有。非洲是不是全是热带？那不怎么热，不怎么热。要，哎，要多一点。要在小长尾城，在城阳。城阳。多不多？和尚你的人？没有，就你自己啊？啊，对对，只有我们俩，只有我们俩。啊，你是非洲的东西拿来往上卖？对。啊，那你这种报关去就会报关了，不是？啊，没事没事。所以 just give me mukupatane kuno ndinana school namuzati I even their business tabwera kuzagula malaya. 一年能挣100万吗？ He says, do you make 1 million per month? Oh, per year? No. 是啊。No. 少。OK。啊 OK。这个这是多少万？50万。那，你干什么？40万。啊，差不多吧。差不多。啊，一年这个数，这个吧。差不多。美元。差不多。差不多。He says, do you make？哎，我说这数美元才知道吧？美元不也不知道，我没看看。美元。啊，谢谢。Okay, let's move on. Let it cool for a minute, then we will try it. So that is lamb kidney. You can try the smell, then you will know. Yeah. So you're only supposed to eat one of that. Maziwa za ndadi ya nyama. Imakwana ngati nkhumba ya kumalawi. Yeah, yeah. Imakwana ngati nkhumba ya. You can't eat two of those. Mfalake naisesa kuti angotipasa ka piece kamodzi koma anatani ana less. So we are moving on. We are moving on. Okay, now I gotta go far. School. Okay, let me tizungulira. Then we go back. Okay, so here it is. Lamb kidney. How is it? Yang Yao. It's nice, right? Okay, so this one gets a pass. This one gets a pass. Anakanika kudya jani chou tofu from Yang Yao. Okay, so Yang Yao, Yang Yao. Oh, that's the Chinese way. That's the Chinese way. Anyway, we are moving on. We are moving on. Ababa ndikuti asegula kumene kashopa kaka akayika maluwa awo panjapo. I don't know kuti akugulitsa machani mmenemo koma mwazaza anthu. Mwazaza anthu ndithu. Anthu ambirimbiri mmenemo. 我兄弟，你在这看行吗？哎，好贵啊！但我觉得这个也要。 All right, let me try one. 汤，你要不要一半？不要不要不要啊！Okay, so this is lamb kidney. Let me try one. 你好。你是什么？你那那边那么的？果汁看一下啊，鲜榨果汁。That was really good. 鲜榨果汁看一下啊，鲜榨果汁。 Kamwana wo tapezana nako. I think it's good. Okay, I'll take one more. You have one more remaining. That's what. That's yours. So this is this was pretty spicy, right? But it's mild. It's mild? I'm getting used to spicy. Ndeguluko. Kuluko. But no, that is nice. That is nice. I don't know that one. Ah, that was spicy. And you can see with the seafood is always popular. Seafood is always popular. Ma, tu sesera? Ndekuti kuno kwamene kuli anthu, kunoko kuli anthu zili ngati kuti game ya bullets nje anthu onse aja angokhala malo amodzi, koma pamenepo sipakutukanidwa, sipakupangidwa ndewu, sipakubedwa. Even anthu okupempha amabwera moti mwa polite muja amene muli ndi chani, muli ndi change basi. Ndikuti anthu amabwera kunokuza tani zangodya tizinthu. So that's chou doufu again. Baba chip waku Malawi kuti ndikuti amalawi atakhala paja Malawi akatadya zabwino. Ndikuti ndi chips ndi chicken. Ngati si chips ndi chicken ndi rice and chicken. Ngati si rice and chicken ndikuti agula chani, agula mbatatesi njira azipaya kwawo. That's it. That's it. Ndikuti amalawi Malawi pamene mamuti. But anyway, kunoko ndikuti everything goes. We need more water. Okay, we'll have water. 泰国的菜没里面泰国菜有点。他到哪吃过？我masamba sawo切，我老切，我那个masamba我老。对，yes yes yes。这两样。这个哇。They are everywhere. They are everywhere. Ngati ma vampire amene kulikonse kumene ungayang'ane akudikira. Ndiyoti ma big akumalawi kuja kunoko atha kupenga chifukwa choti amati agala amichombo. Kunoko ndi awavala mamini. Oh, that one is good. This one, let's try this. It might be too big. It might be too big, so we try Sogoro. This is durian, the most expensive fruit in Asia. One of that will cost you maybe 300. Maybe 300. Moving on. Let's get some juice. Okay. Let's get some juice. So look out for both the juice. I think there's one right here. Which fruit do you fancy? Mango. Mango. I'm always orange. Yeah, but there should be one that's mixed. So let's say this is fresh fruit. I don't know what I'm doing. Or yeah, seems good in the amount. 你好，我们需要怎么卖？橙汁。So it's 20. It's 20. 给我橙汁。一个，还有芒果。要一个芒果汁。要凉的吗？对对对对对对对。So how much money do you have? How much is this one? 40. Alipay? Which one? Which one? Alipay. Alright. Scanning? That one right there. Makhala kutali bwana. Umafunika uzipate. Yeah, 你那个。这样啊，多少？40。Yeah, 40. I press here. 买 Not like this. 加不了，因为我们都是有比例的。 Okay, so we have orange, some pears. This is a Chinese fruit, dragon fruit, watermelon of course, and 44. I give her 5. Oh, 45. Okay, tipitiriza ndi ulendo wathu kunoko ku Taigong Food Street. Kuna tidye zinthu zosiyana-siyana panopa tifuna timwe kaye. So we have manino. This is orange, this is pear, this is watermelon, that is rock melon from Japan, and of course Roma tomato, some strawberries, and some mangoes, possibly from the Philippines, and of course some potatoes. And of course some potatoes. And of course some potatoes. And 5 past 4. 5 past 5. Tikachoka kunoko tipite ku May 4th Square. Anthu onsewa akakungana kupiko kumene koko, and that will be the finale of our trip today. Ndekuti anthu lero being a holiday kuliana ndekuti kuli tima cosplay itoto timabwera kunoko zajambulisa ma picture chanjani. But it's just a different type of culture. Different type of culture. 要等多少时间？好，马上。All right, my orange juice is ready, and oh, that's mango. So give it a try and tell me what you think. Diagnosis out of 10, Not like our Malawian mangoes, but then nkango ukazingwa umadya udzu. I think nkango ukazingwa umadya udzu. Of course, the mangoes are definitely low grade. The mangoes are definitely low grade. Many mango are the Philippines. And they've been laced with a lot of ice. And they've been messed with a lot of ice. But anyway, it is what it is. And mine is being prepared now. So, what else do you want to try? I think I've eaten enough. You've eaten enough. Okay, so in summary, tabanga, some snails. Mm-hmm. Oh, you haven't tried this one thing. I've tried snails, crab, stinky tofu, lamb, and I think, yeah, this. This. And what else? This, the lamb skewer. Oh yeah, yeah, the kidney. Yeah, the lamb kidney. Lamb kidney. All right. Seems good. Seems good. Seems good. Okay, here comes the orange. Okay, see? That is definitely 2 out of 10. The juice. Definitely 2 out of 10. Why? Because so watery. It's so watery, and maybe just one orange was put in there. But anyway, this is the end. This is the end of phase 1. Let's go to phase 2. Look at that. Okay. Let's go that way. Okay. So, ngoti bwanji yankhulandi anthu zimene maona. I think this is the best place in the world. I wish I could stay here forever, but then I can't. After what I'm doing here is done, I have to go back home. It's for free. 你好，喂，你们在干什么？给你了吧？啊？别给你了。孙燕呢？太太奇怪了呀！刘念，哦，你们在这玩，在这玩吗？啊，我们的家很近呀。你还认识他吗？你还忘了我吗？你还认识他吗？当然。还认识。你跟谁过来？刘念。真的？真的。我给刘念打电话啊。你们来青岛干什么？哎。I used to work with this one in another city. 那前面那就是这个，那就是。不去那个，不是这个那个嘛的。我们找不到孩子了。谁呀？老大，我看着不让在哪。过来。I used to work with her mother. City 那个那里个就，哎，那个你认得给他，关东吧？哎，你现在呀？2年级、1年级、3年级。2年级。你现在还调皮了吗？That is crazy. 啊，榴莲还胖吗？啊？榴莲还胖吗？胖了，感觉他胖了吗？哎，好久不见，我因为你瘦了，你还胖，孩子在哪？找不到。你说我瘦了还是我胖了？瘦了。这个你胖了吧？很奇怪啊！你们来青岛干什么？玩呀，找孩子呀。孩子丢了，卖了吧？真丢了，找不到。卖了，啊，真的很奇怪。这个在这工作吗？我们的大学在附近。你现在还又回上学了？还有1个月吧。又毕业了？啊，1个月毕业。啊，你好。你好。你怎么掉了呢？不要乱跑，好不好？不是他，在这儿啊！我因为是你的老大。我因为是你的老大。OK，找不到他俩了呀。I used to work with her. I used to work with her, and here they are. 帮我找一找。我也不认识，那么长时间，如果我自己见了他，我也不会认识。现在有。为什么不回去了？啊？还有2个月内回去。有2个月回去啊？回园里。还没毕业了。回园里。我会回你们呢？你呢？你还在幼儿园？在呀，等你呢。等不要等。回去玩了吗？没有了，我过去的就是一天就是回来。嗨，你怎么那么安静？你还认识吗？现在呀，听话吗？看听话了没有？你给他手机，让他拍我们照片。给你拍。你用你的手机给他，给他，我们3个人。来，好好。 You get her phone, take a photo of us. 来。我在这边陪着你。我矮一点。我矮一点。 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 好啦，谢谢。这个孩子没有手机吗？没有。啊，不可以，你放不了这个手机，卖吧。OK，你们呢？这个具体的，我真的很奇怪，谢谢你们2个人啊来青岛。我们俩来玩。真的没有想到会碰到你。他穿的什么衣服？我脚大了，我今天。什么衣服？白色衣服。过来过来。逛啊玩呀。走了走了。刚才来了，我以为是他。这是一个，其中的一个，两个。你应该认识呀。我认识。你应该认识的。我认识，所以他来了。刚才我以为是他。不是不是，长大了不认识了。好好好好好 ，OK， 你们好好玩。 OK。啊，孩子找不到你，你给我打电话，我帮你。我没有你电话。啊，你有我的微信？好。有微信，关有微信。啊，Let's go， 拜拜。哇。 Underground market. Eh? Not fully underground market. Yeah, I think so. Also, public toilet. This means that you can do it. Eh? And hambi mbili Jones. Makana kuziwa po muntu mmodzi oti ndakoma ndinkagwira nawo ntchito kusite ina Dziko ili ndi lalikulu komanso ndi laling'ono palokha. So we are moving on. I used to work with those two every day for 3 years. This beer is good. All right. Do you want it? What is that? What? The food truck. Very big. Definitely want to go eat, eat, eat. Hey, you can see concrete was center. I think this is a more decent area. Azimayi kumafasa mu public ku Malawi kuje mavenda ndi amuna amapanga bule azimayi kwambiri ndiye kuti azimayi ma public spaces amakhala chani amakhala repressed amene azibise avale chitenje sangaonese mchombo sangavale mini sanga masuke ndiye ma spaces a ku Malawi kuja amakomera nyani amakomera amuna, which is unfair, which is unfair. Komanso the symptom yonena kuti ow the symptom yonena kuti ow symptom yonena kuti kadziko sikali stable kwambiri. Kunoko amene you can see zimayi wakhala pena pake amene ntchafu ikungoone ku Malawi kuja ndikuti anthu amthira chani amthira phuzo. That should be good. This one? Line mpaka. Yeah. What is that? Yeah. Amati, it's selling like hot cakes. That's what they mean, eh? Like Amati is selling like hot cakes. Agogo. Komano by Chinese standards, pakakhala line ya Italian. It's not necessarily within the chabu. Koma ndi zimene ambi amauzana mu online spaces awapa ndi papo. Ndeti basi. Ndeti even iweyo neighbor woti ukumenya ngini yapo anthu samabwera because of word of mouth. Ne ndi Edgar kuti kukanakhala kotheka akanakhala konkuno chifukwa choti this is a really good place, it's the best in the world anayipanga describe chonchi koma chifukwa choti ku Malawi konako kufunika kubweredwe yena tibwerere basi kunoko ma assignments athu akatha koma Malawi mziwe zoti olo ku America ko kulibe mtendere wangati kunoko walking at night kuyenda usiku munthu osakupinga olo uvale chotani munthu osakupanga judge olo ukhale ndi tattoo olo utani security or homeless people kumakhala aulemu or anthu opempha zinthu kumakhala aulemu osati kwathuko kupereka ulemu kwa chinthu chamwini munthu kuti aya umbrella apo palibe amene atole yeah mpaka usayipeza mawu public property kulemekeza vandalism zero kunoko itititi amene kuti bullets ija yawina mpira ndikuti mkatimo muli Mabisiketi muli zinthu zayeni. Ndekuti basi yalakwatu. Ndekuti basi yalakwa. So tiyeni tisake sake Subway. Where's the next Subway? Okay, so this is the Taigong. Taidong. Tione map. Ende kumbuyo kwa mayo. 哎，你好，附近的地铁站在哪？在那边，前面直走到万达左转。万达左转。哦，谢谢。嗯。Did you hear what he said? Just get to Wanda, take a left. Okay. Wanda is the airport. Panova? I don't know, but I think the big one is Wanda. Mm. But you would consider this whole thing as being a giant mall. Mm. You consider this whole thing being a giant mall. Mm. Not streets, not seats. Yeah. This is a residential area. I can see. Yeah. This is a residential area. The owners will come back to take over. Brooklyn, Qingdao, Taidong. So kumabwera bwera ku town asamango khala pa campus. Yeah. Campus shopping mall. No, no. Shopping mall. Yeah. Mina attached. Oh, so that is a pumpkin cake. That is a pumpkin cake. It's really nice. So I'm selling like hot cake, right? That is really good. Pumpkin cake. Yeah, pa campus aja. In fact, in the pa campus aja daily. Eh? But I go to cafeteria, I go to Musi, the other gate road. North gate. Ah, go to Jaja Yue. Yes. Malo wa kuseli umene ujakukuli. Ka canteen yako chef. Every day I eat there, but you wouldn't know. Kumene kujakosa iso ndika a shopping ka shopping mall ka. I've heard. Yeah. So granted, kuti pa campus pali zinthu. The feeling you get here is different. It's different. I think zimene zijazimaveka Kumalawi kokha kuti president amanga chino. Kunoko this is palibe dzina la munthu oti kaya anamanga city iyi ndani. Kuti anamanga city iyi ndi ndani. 这个要破。这个我就难没了。免费加工，我看一下。一人来锅，甜小弟子2个，2块4个钩，欢迎进行选购，欢迎光临七品郎男装。这是不是台东是不是？Na necklace ngoma za bida kudeni kwa yako madam mikanda yose bo chigi hapo wanaombalia sofa. In fact kungoyambira baba kubira ukoko ndi kusofa. Okay, somewhere amati wanda go left. Okay, then to pick up all then to pause it. Focus on the queue. Moving on. Okay, one day here, let's go left and Mulibe ndi njala? Mulibe ndi njala. Nawe. Okay, tafika kumaliza. Mango awawa mukanafila. Osati mango amene munagula. Those big mangoes. Okay. Right here. There's Red bean. 价格还是比较贵的。 Mina tipeza ngati Wachedwa ku line 4. Ku line 4. All right, that's 1, 2. People are still coming and coming and coming. They ulimbi kwao kumeneko. You can imagine all the business. At least some aliens amaweruka kundikena kake. So yes, and then I'm a good population yaikulu. It's good for you. Best tickets. Left. Left. Line 2. Please select QR code pay. Your style is impeccable. Okay. Shit. Being processed. Please wait. Thank you. Have a good trip. 请选择扫码支付。可以帮他位对不对？请选择扫码支付。处理中，请稍后。谢谢使用，祝你旅途愉快。啊？ 2 is there. All right, same here. Thank you. Not sure ngatabela to the right one, but we'll see. Yep, it's the right one. Tipita我把 May 4th. 5 minutes and we go home. First step. If you want to sit down, anyway, we must stop on that. Tap. So no need to sit. Okay, so good day so far. Holiday. Holiday mkuyimba bwanji. Holiday mkuyimba bwanji. Ah, ndikha holiday my assignment. I've got one due tomorrow. Tomorrow is Thursday, right? So I've got one due tomorrow. Assignment chachikulu chikubwera chi thesis. Eh. Imakhalako. Yangotuza usi. So you can imagine kuti amene nakumana nawo aja ndilachokera ku city ina mwina 200 kilometers something ndera ambiri amamidzi lero liyabwera mtown. My holiday but they are meant to do and the family. That's why the holidays are 5 days, 7 days. That's For Jinan, when I go? No, no, no. 海信桥就要到了，运行方向左侧。下车时请注意列车与站牌之间的空隙和高度差。 We are arriving at Haixin Bridge. Doors open on the left. Those open on the right, on the left. 高级技工学校提醒您，上车请往车厢中部走，请勿在车厢内吸烟、进食、躺卧、喧哗及外放电子设备。下一站知泉路，可去往青岛市革命烈士纪念馆、湛山寺、青岛市老人大学。 The next station is Zhiquan Road. 知泉路就要到了，运行方向左侧开门。下车时请注意列车与站台之间的空隙和高度差。 We are arriving at Zhiquan Road. Doors open on the left. 青岛地铁畅达幸福，青岛西大高级技工学校提醒您，上车请往车厢中部走。下一站五四广场，可换乘3号线，可去往海军1978公园。 The next station is May 4th Square, where you can transfer to Line 3. 五四广场就要到了，换乘3号线，运行方向左侧开门。下车时请注意列车与站台之间的空隙和高度差。 Are arriving at May 4th Square, where you can transfer to Line 3. Doors open on the left. 可以拿一边吗？你是哪边下啊？他只能开3边，他不能上边嘛。青 Kumapita ambiri kupita. 都是用化石燃料。大卫。Maple Space C. If I'm not sure. Wait a minute. Kanga didi. I think I'm Jose wa kupita kumene hoko. Jose wa kupita kumene hoko. Fika ku monument kuja kujambula one picture to show kuti tafika, then we go back. Paboma. Paboma. Kivapo paboma. No. Yeah, but that guy is from the subway. Not, he's not police. I could be. I could be for a sports shoe, and his hat doesn't sound official. Okay, it's right here on our left, right. Ah, beautiful flowers. Beautiful flowers. I want a picture there. You know, you want a picture there, and they are real as well. So that one. See, in the gamma they bought, man. I mata kauche ngamene koko. Nena kuti taya holiday. Mbuzi yose isalani. Isayende. Ndi magalimoto a kampani ya boma amamata kamene kauchi. Mpaka na holiday iti. Kuti amama wina kasa benefit. Asapite kuzibwenzi. Timaluwa tijandeni. This is a Qingdao. I mean Qingdao beer. Yeah. This is a Qingdao 101. Timaluwa unena itotira hapo. Tabuino. Violet and the yellow. Purple. Ndikuti anapanga plan. Kuti ikamazafika nthawi ya holiday. Ndikayayika mu greenhouse mina wake. The rainy season is about to begin. Aya, siku mvula ikulu. No, no wonder the soil can be fertile. Leaching sichitika mwamphamvu kumalayi kuja amene ofetereza iyo amene imagwa mvula yoti imachapa nthaka. Imagwa mvula yoti imachapa nthaka. There's a water feature? No, there isn't. Koma ndaona pali tinkhunda pena wake ndi. Boma limene wase. Boma limene yoro. Boma la kunyanja of course. Manyumba awa aoneka underused, eh? Ayi ndithu muli KFC mkati. Lero anthu amachoka kunoko kuzungulira ndipita kumene kujako kukada basi takatere Qingdao athana naye. 牛肉面，牛肉味，牛肉面，兰州牛肉面。Ndoti lero likuku kunali apolisi special antundu mitundu. Chifukwa choti today being a special day. Yep. Ndechifukwa choti anthu akuona kuti apopo anthu akusochera mina kufusafusa. Aí que eu vou chamar posta. You want a picture there? Yeah. All right. 好了，那讲不上比比了。Alright, tafika no kunyanja. Kuno konde kuli Khwimbi la anthu. Not only pa magalimoto, anthu amene akuyenda pansi, anthu amene akuyenda pansi. Lero lero anthu anyamula tiyana, anthu anyamula mabanja, zibwenzi. Amene ali yekha lero ndi ali single chifukwa choti mamuna aliyense wapita kukakhala ndi amene ali aketi. 我看一下，你拿那个给这个弟弟好吧？你好几个啊？这立起来，立起来。没事没事，不冷。 啊，不低。 Asas. 要吧？ Ndithu pano ndi bwana Edgar. Anthu pakati pa ma Chinese, anthu pakati pa ma Chinese kufika ku May 4th Square ku Qingdao. Lero li pamene kodi ndi Labor Day or National Day or something. Labor Day sinafike. Labor Day 1 May. Ne 1 May lero liyo. Lero 1. And 1. 1, yeah, that's Labor Day. 5 1 ne anthu amabwera kunoko, anthu ochokera inside China oti sanaoneko nyanja. Today is their first introduction ya nyanja. Ndi amabwera kunoko pita ukoko kukakwera zima maboat. So apa tiyenda chonchi basi tizivaya. But I will still need a picture on the square, I mean on the monument. Ah, this one. Yeah, ndimachipitira kumbuyo uko. Nearby and far. Timachipitira kumbuyo uko and that's it. Anthu angobwera ku nyanja. 冰棍，冰棍。 1、2、3，跳！ Kuchipitira kuseliko, that's the best view chifukwa choti imapanga incorporate view ya city. But anyway, here we are. No. Let's go kuseli. Let's go kuseli. 你好。All right. So that ferry goes to Korea? Nah. Not that far. I'm a bit 1 kilometer into the ocean. And then back. And back. Ndikudabwa kuvomeza lero kuulusa ma drone. They must be official drones. This should be one of those areas you'll just sungapukuse drone wamba wamba. Be careful. We cross there and sit back there and take that picture. Wa taxi ndiziwindi kuzaima mpaka na hapa on a day like this. Okay, now that is the best view. I can just stand here. Nasajide manyazi. All right. Okay. 你好。你好。啊。 Where are you from? 我是青岛的。青岛的。嗯嗯。你的祖籍是哪里？我的祖籍是豫州的。嗯，我可以给你们俩打两句。没事没事。合个影吗？行，你去那边过去。啊。来来来来来。来，我帮我跟你讲。啊！我靠，你在家里。来一个。来，快来快来。 All right, let's go. Welcome. Okay, I've taken your picture. Now let's do some talking. No, I'm not a talker. Yeah, no, you should do some talking. Show me a beautiful girl and let's see. That one in the middle. Ah, I see. Tango tangoyamba kumene. She has a body. Fasanigai. Fasanigai, watch and learn. Anyway, chigi ya nyago. Uyo? Wakulabo. Ah, kujambulisa eh? No, no, no. Uyo, I've been chafu. Now that would sell in Malawi. Kunoko ndi kumene kwabwera anthu achinyamata ndi ambiri kukayenda kuwoloka kukoko kuseyiko kuyenda I think 4 kilometers umafika ku train station kumene kuliso attraction ino kagulu konse kabwera manena kuti adawo ngatakuulusa drone yoyo. He must be mina wa polisi wenyewe chifukwa tsiku la lero mina makhala nazo sensitive kunoko. Anyway, tafika kunoko zayang'anayang'ana azimayi okongola tiyanthu ta ntchafu zabwino matako matako kulibe mbali yanga yakuti matako ndi kulibe nkhope zabwino ka body shape kena kake. Of course songanene. Ona ndala yoyo kuchinjiriza chani amaumau kuti akalowa kumene koko kuziponya awene yakutopa ndi stanza imene ayimayi bwanji. Awene yakutopa. Amanena kuti no fishing, but still more. I somebody less. I like that. Like, you can see there are some two guys in the water. Akaponya kanet kena into the water. This one is not polluted. Oh, no, no, this is the whole sea. It's not that polluted. But yeah, it won't be. It's very polluted. Yeah, on the east gate. Yeah, it is polluted, especially because sewage, yeah, university, just sewage is dumped into the sea. Yeah. So it is pretty polluted. Yeah. One of the best burgers I've eaten. That was just beautiful. That cheese. It had everything. Of course, intabwera so kuti ndizaone. I think anasuntanabikabena. And this woman is actually live abobo. If you tell live, so and angokhala kuti mwina 对你弄个 police aziwalisa banja vanhu koma ndikuona ngati kuti advantage ndiyotisiya mbiri koma iyasati amapanga za live ndeti the whole thing would be a spectacle. So atatu awiri is okay. And naturally sakuyenera kulola khala choncho. And of course, so of course, then I go there. It's a good day to kill myself. We live for a cause greater than ourselves. Youth cash as you wish. So one of them lasts for 1 hour or so. So I can wait on somebody, come and check him out. Let him throw one. Hello， 可以照可以吗？可以合个照吗？拍照拍照，这个这拍照片。没有钱。哦，拍照，咱就是你能拿我拿手机自拍。自拍。我当然在跟你开玩笑，来，你给一个人，没来吧。哎，不然你过来，换我过来，黄嘛，黄哥你看，黄哥咱俩拍，你过来，黄哥一块，你站中间可以吗？中间。谢谢你。OK OK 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 了吗？Thank you。 OK， 3个哟。好好好好好好好好。哦，那。Malawi, akuti iwe ndi kuno kusuza chisuza cho picture. Okay, come. 拍照。啊，我给你拍。OK， 1、2、3， 1、2、3，不，三可以，三可以，三可以，三可以。 Kali angry, yeah, baby. Uyu ndesaweruka kunoka and 好，你可以去我给你们3个人拍。Thank you, thank you. 好了，谢谢。哎， Thank you, thank you. 哎呀呀，你们在哪个？ Amama to reduce the effects of alcohol. Ndeti mafana wana yani. Oh. Ndawa wayenda kuchokera uko. He's not had a luck yet. So that is the skyline ya Qingdao City. Kunoko ku Shandong. Kumene makhala ndi abwana amene akudya chani akudya ng'ombe. Masiteni kumuza kuziwa zimene. Okay, let's keep moving. Ndabwera kuzakumbusa anthu, of course, kuti uku don't fuck around. Koma ukoko it's not that dangerous. Yeah. Wina ndio wabwera ndi mthutsumula wake kumene. 我操！你给我跑过来！ 妈妈，哥打我！ The only problem with that is Zua, you could say you can take a picture here. Let me try. Sinakumane ndi ma foreigners ambiri, anthu ambiri apitapita kuchana kuma street queens, and of course ma foreigners ambiri tsiku lalero samafuna kutuluka because they want to avoid ma crowds. Okay, we go there 100 meters, we take a left, we go straight kapita subway imene itikutengera kutiko Miaoling, yes. Miaoling Lu, motherfucker. Shandong Dash. 那一位山东大学，那边，蓝色鬼。非法搭客人员兜售非法运营船只产品。奥桑海洋文化旅游区，著名旅途。him, not him, not him, not him. The compares will definitely sit down. There, and I mean, we end the flag, they're in the tour group. On Saturday, we end the Ndere menyedwa bawa mwamba menyedwa ba amakosi bawa yao yakunoko amathira madzi vuto lake amathira madzi. 南海明治, that's the name of that ferry. About 3 kilometers, then they come back. Shigeapo. How far have you been here? Oh, you've been here? No. Only in the subway station. Only in this? I didn't get out. Really? May 4? Yeah, it's not really. That's unacceptable. Anyway, May 4th, we can go all the way to Boko, but we are taking a lift here. This one? I think it's got something to do with the boats there, marina. I don't know what it is. Tikapeza kotuluka kumene tikupitako kufatano zone. Oh, 你好。你好。听歌吧。我们焦急。大家到了，这里大家很随意啊，一起听听歌，唱唱歌。可以。Live and direct and you know what it is. No, you just haven't. God damn. God damn. So in the Toyota, 80,000 yuan. No, look at that. BYD in the jungle. Tesla. No, that's not Tesla. That's not Tesla. That's not Tesla. In the Ford Ranger. Yeah. Bronco, Ford Bronco. That is a truly American car. This one, I don't know, so really in the jam. The Maoji no me wow. This is way kakopi kena kabwera panopa. Also good. Pamene ife timaza pangisa visa, eh? Ndi pafupi pamene ndikunoka. Yeah, in fact it's just going that way 5 minutes, yeah. See, Gaoxing. Zhongxing. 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 Yeah, it's nearby. Is a shopping mall in. But who would want to come? Louis V. Shit, we will be saved by the traffic jam. All right, tamalizano our day's journey. Let's recap. Hi, let's go talk to him. Let's go talk to him. 哎，你好。你好。你们从哪里来？你们是青岛人吗？不是，不是。哪里的？我们是烟台。烟台，烟台哪里？蓬莱吗？招远。啊，你好，你是小学生还是大学学生？中学。中学生。中学学生。好好好，你们好好玩。拜拜。拜拜。Okay, tamalizano the day's activities. What do you think? What was the highlight? I think I really enjoyed the Taoba. Which one? That food market. Taidong. Taidong, and then the lamb. The lamb was good. The lamb was good. Yeah. The snails, they were good. The crab. Well, I'm not a very big fan of crab. Maybe I should start eating maybe a variety of crabs. But then that one, I think I had it at the Brazilian buffet. Yeah, they are not the best. They didn't prepare it well. Yeah. That one was good, but then maybe the more I eat, the more I will like the crabs. Then as for the octopus, I like octopus. You like the octopus? Squid, I mean, like, I like octopus, squid. Yeah. The tofu, the stinky tofu, has to be an acquired taste. That was some good shit, my friend. That was some good shit. I don't know why anybody would like that, really. All right, tamaliza jonji. We don't have enough light for more video. Tikamaliza vava, then we seek a way back home. And tikafika ku subway line number 4, eh? You can get that short kulima escalator atale. So 70 or so meters deep. Come on, the deepest subway station in China, of course, is in Chongqing. It's 100 meters.